Haphangni laibuma mwthangnani bagwi sak tharlangnai, kwtal Tripura swnamnani imang nuklangnai Maharaja Bir Bikram Kishore Manikyani 114tomo achaimani salno rwgwi 44ta sub zonalo panda songchanani bagwi TTAADC haphangni bwkhaktwi tangbwtang naharjakkha. Khumulwng headquarter ni Bir Bikram Lampra hatio bo Bubagra achaima salno rwgwi panda songchajaknai hinwi bo sakha TTAADC ni Deputy CEM Animesh Debbarma. Tamo uansuklangmani, Maharaja Bir Bikram chini last crown king, bini bisingtwi modern Tripura no bo bahai khe uansuklangkha, chini laibumano tei philsa muitu khlainani bagwi, pogwi thangnai chini takhuk bukhuk chwngno tawaisa chini rajtontro ebong chini laibumano tei philsa muitu khlailainani bagwi TTAADC haphang kotor kaham khe khlai manya phano 44ta sub zonalo chwng rupees 25,000 sanction rwkha ebong 44ta sub zonano sorkari babe Maharaja Bir Bikramni achaiman salno chwng palainai ebong chini laibumano chwng muitu khlailainai. Oro bo headquarters o Khumulwng o Bir Bikram Lampra o kaisa central program ni ayojon khlaijaknai. Aro Maharaja soyong phainai khana ebong chini borom gwnang EM song, chairman borok oro uposthit tongnai. Khumulwng sub zonal elakani jara chini takhuk tei bukhuk song, officers, intellectuals, juda juda NGOs ni borok rok, oro jara banik khlainai, bibinno sorkari besorkari songstha o jara samung tangnai borok rok o panda o khwna manjak phainai. Khwna haste gwnangwi no Bir Bikram chini Maharaja tamo khlailangkha ebong tamo uansuklangkha, chini laibuma tamo tongmani, mono kaham khai palainani bagwi chwng jotto ADC administration ni pokho theke chwng kobogo ebong chini biswas je khwnani sal chini haste gwnangwi no chini Tiprasa rok chwng omono muitu khlailainai ebong chwng naio Tipra hasteni Tiprasa rok tong kaham, tong kwchang ebong progressive way twi development, developed wngnani chwng a bwkhago jotto takhuk tei bukhuk chwngno chwng himrinani muchungo. Chini chaitokmung tongo je thinango bo chini laibuma rokno chini administration ni bisingtwi muitu khlaina teibo panda chwng khlainai. Hambai.